mis on au? Me vist räägime millestki muust. Ütleme, ilge mark või täitsa pläss. Me ei ütle au. Püra sa viskad, kui sa ei oska putsi kuule, mis sul räägitakse! Tule lohreis! Okei, lõpetage ära! Tund on läbi! Saad aru, mees. Meie klassisega Joosepit mitte keegi, eks ole? Kuidas sul siis meie koolis läheb, Kaspar? Normaalselt. Joosep on sulle tähtsam kui mina. Ei ole. Aga ma ei tea, äkki te oletegi pedev. Sa ei ole ju vägivaldne. Tema ei ole süüdi. No kes siis on? Sa ei saa vist ikka mitte millestki aru. Minu poiss hakkab vastu! See mees, kes vastu ei hakka, sellest saab ühel päeval jobu. Ma mõtlen, et kui kool saab läbi, siis ma ei pea need värdid enam kunagi nägema. Jaksad nii kaua oodata.